Helo bawb a chroeso nôl i Paid Ymddiheuro. Rydyn ni bellach wedi cyrraedd pennod rhif 5 o'r podlediad. Llai'n credu pa mor gyflym mae'r amser yma wedi mynd. Mae'r siwrne yma wedi bod mor gyffrous a diolch i chi gyd am yr holl gymorth dros yr wythnosau diwethaf yma. Mae fi a Celyn mor ddiolchgar. Yn y bennod yma, dyn ni'n mynd i fod yn sôn am migraines a dwi wir yn edrych ymlaen gan fod hwn yn rhywbeth sydd yn effeithio i hefyd, felly byddai'n rhannu fy mhrofiadau gyda gwestai arbennig iawn a byddai'n ei chyflwyno hi bach nes ymlaen. Felly, dych chi yma efo fi, Elin, heddiw. Yn anffodus ydi Celyn methu bod efo ni, felly bydd rhaid i chi just gwrando ar 'yn llais i yn anffodus drwy gydol y bennod yma. Ond peidiwch â phoeni, di heb fynd yn bell a bydd hi nôl erbyn y bennod nesaf, pennod rhif 6, sef ein pennod olaf ni o'r gyfres yma. Cyn i ni ddechrau ar y bennod, dyn ni 'di cael bach o adborth o'r bennod cyntaf, felly y bennod ar ddullie atal cenhedlu a'r mislif. Felly o'dd y sylw am y progesterone only pill a ofylu, so ovulation. So jyst i glirio hwnna fyny, ma' 'na ddau fath gwahanol o progesterone only pill, sef y non-desogestrel pills fel Norgestrone a Noriday, a wedyn y desogestrel pills fel Cerazette. Felly o safbwynt ofylu, mae'r non-desogestrel pills yn stopio ofylu tua 60% o'r amser, a mae'r desogestrel pills yn stopio ofylu mewn 97% o menstrual cycles. So hwn yn golygu, os 'dych chi'n defnyddio desogestrel pill fel Cerazette, 'ych chi ddim yn rhyddhau wy mewn 97 cylchred allan o 100. Gobeithio bo' hwnna yn gwneud bach mwy o synnwyr rŵan, ond unwaith eto, os 'dych chi'n poeni am unryw beth i wneud efo dullie atal cenhedlu neu unryw beth 'dyn ni'n siarad amdano ar y podcast yma, plîs ewch i weld 'ych meddyg teulu, achos yn aml ma' nw'n bethe sy'n wahanol i bob unigolyn a ma' nw'n rili gwneud gwahanieth os 'dych chi'n ca'l trafodaeth un i un gyda meddyg, gyda nyrs, unryw un sydd efo rwybodeth arbenigol yna i'ch helpu chi yn bellach. Os o's gennych chi unryw adborth yn bellach neu os ma' unryw beth o'r penode eryll 'dych chi isio gofyn i ni, plîs gyrrwch DM i ni ar Instagram, so Paid Ymddiheuro ar Instagram, a fydd ni'n hapus iawn i siarad efo chi. So, fel o'n i'n gweud, fy' ni'n trafod migraines heddiw, a dwi yma heddiw gyda Heledd. Helo. Helo, Ti'n iawn? ni'n good diolch, very good, hapus i Good. fod yma. Ti'n siŵr jyst cyflwyno dy hun bach cyn i ni gychwyn a wedyn newn ni ddechre ar y cwestiyne? Ie, so fi yw Heledd. Fi 'di bod yn Brifysgol Caerdydd am y 4 mlynedd dwetha yn swyddfa'r gyfres, a nawr fi'n trainee solicitor yn Dawyn Greu yn Caerdydd. So nes i gwrdd â Elin yn aelwyd y Waun Ddyfal, sef côr yn Caerdydd, a o'dd Elin yn cyfeirio'r côr. Unryw un sy'n gwrando a os ma' nw'n ddarparfyfyrwyr neu yn astudio Prifysgol Caerdydd, shameless plug, ymunwch ar Waun Ddyfal, ma'n grêt. Ie, ma' fe'n amazing, peth gore nes i'n uni, amazing. So o ran dy brofiad di efo migraines, pryd nathon n'w gychwyn? O's gen ti unryw fath o atgof penodol o pryd nes i ga'l y profiad am y tro cynta? Ie, so fi actually'n cofio fe, achos ma' fe fel yn haunto fi i'r dydd hyn. So, o'n i 'di clywed lot o migraines, achos ma' nw'n rhedeg yn teulu fi, so ma' mam fi'n ca'l n'w, cousin fi'n ca'l n'w. A rhyw ddiwrnod o'n i'n iste yn gwers hanes yn ysgol, a nes i dechre gwel' fel y dots D hyn o flan llyged fi. A fi'n cofio meddwl bod e'n rili odd, a fi'n cofio roi llaw fi lan a gweitho ar athrawes fel o fi ddim yn teimlo'n iawn. A wedyn ges i fel y pôn masif 'ma, a o'n i ffili gweld yn iawn, o'dd popeth fel yn blurry. So nes i fynd adre a o'n i jyst ar y soffa am weddill y di'rnod yn cysgu. A fi'n cofio mam yn gweutho fi, fi'n credu bod ti'n ca'l migraine Heledd. A wedyn ers y di'rnod 'ny ma' n'w jyst 'di dod yn rhan o bywyd fi rili. Dwi efo'r profiad eitha tebyg actually. Nath rhai fi gychwyn yn ysgol 'fyd. Dwi'n meddwl o'n i'n adeg Tygau fi'n meddwl o'dd o, a nesh i ga'l profiad rili tebyg, just out of the blue. Nesh i gychwyn ca'l fatha flashing lights, a wedyn poen tu ôl llygad fi, a wedyn nath hwnna sort of fynd fyny ym mhen i a lawr gwddw fi. A ma'n horrible dydi, achos ma' n'w just yn awful. A dwi me'wl be' sy'n
really mynd ar nerves fi i mwy na ddim byd ydy ma' pobol jyst yn deud, "Oh, so you're just having a bad headache then?" Literally. A fel fi'n credu 'fyd fel ma' fe'r ffaith ti'n meddwl o fel ma' pen tost yw e on' ma' fe genuinely'n cymryd dros pob rhan o corff ti. Just yn absolutely zonked. Ti ddim yn gallu neud dim byd, sim egni 'dy ti. A fel ma' fe jyst yn fi'n ca'l fel blinder enough away i fi ddim 'di experience o unryw beth arall o bla'n. A ma' fe definitely ddim yn pen tost ma' fe lot fwy Na, na pen... 'dio ddim, a ma'n horrible. A beth sy'n ddiddorol bo' mam ti obviously yn diodde ohonyn n'w 'fyd. Mam fi'n diodde nw'n rili gwael, a ma' 'na brawf bo' 'na ryw fath o link o fewn teuluoedd achos ma' n'w yn credu bod o'n gysylltiedig efo gynyne. So nath mam ti pre-warnio ti pan o' ti'n iau ella fyset ti'n diodde ohonyn n'w ne'? Tro gynta nes i fel clywed amdano n'w o'dd nathon ni mynd fel teulu basically mas i Iwerddon achos oedden ni'r priodas 'ma a o'dd cefnither fi gyda fi a ma' hi'n ca'l n'w fel ers bod hi'n fach a di'rnod y briodas o'n i'n iste yn y seremoni hyn a o'dd cefnither fi ar bwys fi a nath hi jyst dechre nydjan fi a gweud fel fi myn' i go'ffo' gad'el ma' 'dy fi migraine. A o'n i'n rili ifanc o pryd do a nath hi gerdded mas a hi nôl i le o'n i'n aros a nath hi fel misso gweddill di'rnod. So o'n i'n kind of yn gwbod pryd 'ny bo' n'w ddim yn beth yn neis o gwbwl. A ma' mam fi'n ca'l n'w pan bod hi fel yn ca'l di'rnod caled yn gwaith. So ma' hi wedyn fel fi jyst yn gweld hi a mae'n go'ffo' myn' i gwely. A fel pan o'n i'n fach o'n i byth yn deall fel pan bo' mam yn gwely gyda pen tost fel fi'n ca'l penne tost. Ond jyst so ma' n'w yn y teulu a ma' cefnither fi nawr so ma' hi'n actually'n priodi 'i hunan mewn wthnos a ma' hi 'di bod i weld y doctor loads yn ddiweddar acho mae'n poeni bod 'i myn' i ga'l un ar di'rnod priodas hi. So jyst pethe fel 'a ti ddim yn gwbod pryd ti myn' i ga'l un a ma' nw'n cymryd drosto di'rnod ti bron. Ydi. A be' dwi'n newn ni sôn am symptome actually achos dwi meddwl bo' nw'n fwy cyffredin na ma' pobol yn sylweddoli ma'r symptome o fewn migraines yn wahanol i bawb ag o'dd hwn ddim yn rili rwbeth o'n i'n dallt chwaith achos fel ti'n deud bod o'n cymyd dros corff ti gyd dwi ddim necessarily yn ca'l hwnna mor wael dwi fel o'n i'n gweud ma'n effeithio llygid fi mwy na unryw beth arall. So dyna beth sy'n cychwyn o i fi. Dwi'n mynd yn rili sensitif i ole a sŵn. Unryw beth fel 'na lla'n diodde a dwi gofo bod mewn stafell tywyll o'r cyfnod yna hyd yn oed cyn i'r actual pen tost actually gychwyn. Gole ydi o mwy na'm byd i fi. A wedyn fel dwi bron yn gallu teimlo fo'n trafeilio fyny i mhen wedyn o fatha cefn llygad fi. A ma' probably bo' hwnna fatha warning sign eitha da achos dwi yn gwbod bod o'n dod wedyn. Bod o'n rili sydyn mo' 'na ryw fath o warning shot. Dwi gallu diodde efo'r poen yn 'ym mhen i ryw radde achos ma' cymyd painkillers a un peth dwi'n rili argymell ydi Migraleave. Nath mam fi argymell hein achos o'dd triptans jyst heb weithio i fi a nath hi ddechre cymyd Migraleave. Cyn yr actual poen yn 'ym mhen, deal with that, that's okay. I think beth sy'n effeithio fi mwy na'm byd ydi pa mor flinedig dwi'n teimlo wedyn. Dwi'n completely wiped out. Dwi literally yn methu diwrnode o uni i fi. Pan o'n i'n gweithio o'n i'n methu diwrnode o waith 'chos dwi literally methu gadel y gwely. Dwi mor shattered. A dwi fel sut ma' poen yn 'ym mhen yn gallu greu fi deimlo mor flinedig dwi'm yn dallt. Fi 'di dechre galw yn fel migraine hangover achos genuinely ma' fe fel gweud bo' fi'n ca'l migraine ar dydd fel Sul byddai gyda fel yr after effects dydd Llun a dy' Mawrth. A ma' fe fel sa fe'n cymryd fi tan dy' Mercher nes bo' fi nôl i ga'l yr un egni a arfer. A ma' fe'n fel ma' mam yn ffono fi weithe fi'n gweud fi'n ca'l fel yr hangover side o'r migraine. A fel ma' fe jyst pobol ddim rili'n deall achos ma' fe am ddirnode ar ôl 'ny ma' fel ca'l annwyd ma' fe fel sa fe'n hala spel i uso. A ti'n goffo cysgu a bant am ddirnode fel fi'n goffo myn' i gwely'n gynt am cwpwl o nosweithie jyst i fel treial revitaliso fi hunan. Fi'n credu fi 'di dechre delio 'dy nw'n well na beth o'n i arfer. Pan o'n i'n ysgol o'n i'n ca'l n'w lot yn wath on' ma' jyst 'dy fi atgofion o ddod nôl o ysgol a bysen i ar y soffa a fel bydde pawb yn gwbo fel fyna fydden i am y noson. On' fel fi'n credu ers dod i brifysgol fi 'di kind of goffod fel delio 'dy nw'n well. Ond dal fi'n ca'l symptome debyg so fel yr busnes o ddim gallu edrych ar gole, ddim gallu clywed sŵn, so fi'n goffod cau curtains fi,
mynd mewn i gwely a just cysgu. A fi'n mynd yn very fel agitated, so fel sneb yn gallu siarad fi. A fi'n casau os o'r rhywun yn treial neud conversation 'dy fi pan ma' 'dy fi migraine. A fi jyst moyn llonydd. Ie. Wedyn fel o' ti'n gweud, ma'n weird achos fel ma'r pôn ddim yn dod am spel ar ôl ni. Na. So ti jyst yn fi'n ca'l blinder, so os bo' fi mewn fel caffi a fi'n dechre teimlo'n blinedig a fi jyst yn gwbod, o ma' un yn myn' i ddod nawr. Ma'n horrible achos fel fi jyst yn gweud, o ma' 'dy fi migraine yn dod. Ond dyw e ddim yn boenus. Ond fel fi'n credu fel ma'n weird achos fel weithe ma' nw'n myn' yn rili gyflym a fi kind of yn ca'l 'i fel pleasantly surpriso. A wedyn ar y dege arall ma' fe falle jyst ddim yn gallu mynd, so ma' fe jyst yn totally unpredictable. Dyna'r rhan anodda ohono fo i fi. Achos dwi'n gymaint o control freak anyway, ddim gwbod... Fysa'n rili neis os o'n i'n gwbod, ma' bob migraine dwi'n mynd i ga'l yn mynd i bara 2 awr a fydd o 'di mynd. Ond John fel yna o gwbwl, fatha weithie dwi'n gallu ca'l n'w am 2 awr a ma' n'w jyst yn gadel. Ne' mo' gallu bod drw'r dydd o pan dwi'n codi i pan dwi'n mynd i gysgu. A wedyn fel ti'n deud, y dy Llun a dy Mawrth wedyn. A ma' hwnna mor annoying achos ti jyst ddim yn gallu neud unryw beth efo dy ddiwrnod. Fi ddim yn gwrs bod yr un peth gyda ti, ond fel gyda fi, ma' fe fel gweud bo' fi fel out and about in public, fi'n ca'l yr symptoms hyn, so fi'n gwbod bod 'i'n ar y ffordd. Ond ma' fel se fi'n gallu weithe cadw e bant. A wedyn unwaith fi fel yn safe space fi le fi'n gallu ca'l un, ma' fel se corff fi jyst yn fel reit oce, fi'n ca'l migraine fi nawr. On' ma'n trw'r dydd fi'n gwbod fel fyddai ffili neud dim byd heno achos fi myn' i fod yn gwely gyda'r migraine 'ma achos ma' fe fel se fe'n treial dod allan. Dwi'n meddwl dyna beth sy'n digwydd i fi 'fyd o ran achos dwi'n gwbod un o'r triggers massive fi ydi stress. Ond ma' wnna'n rili od yn ei hun 'fyd achos pan dwi'n stressed ma' fel reit dwi'n gwbo bo' migraine yn myn' i ddechre 'wan ond achos bo' fi'n stressed dwi methu ca'l migraine a nâi jyst pwsio fy hun a pwsio fy hun a pwsio fy hun i neud be' bynnag dwi angen gneud a wedyn pan dwi 'di relacsio bach ma'r migraine yn dod full force. Os bo' ti yn treial rhoi e off, ti'n ca'l e'n wath yn y diwedd. So fi yn credu fel fi yn treial fel weithe obviously fel ti'n rhwle le ti ddim yn gallu fel stopo. On' fi yn treial os bo' fi'n dechre teimlo'n blinedig, fi yn treial fel os bo' fi'n gallu jyst mynd i gysgu am bach. A wedyn falle pryd 'ny bydd fel 2 awr o gwsg yn ddigon i ga'l gwared e. Peth gwaetha 'dy fi yw fi'n myn' i gysgu weithe gyda migraine a fi jyst yn deceido fel os bod e'n 11 y nos, nâi meddwl reit, a i gysgu. On' fi'n gwbod byddai'n codi a bydd y pôn dal 'na. So dros nos ma' fel se fe ddim wastad yn ca'l yr effaith, dyw cwsg ddim yn helpu fel ma' fe yn ystod y dydd. Dwi'n dall be' ti'n meddwl achos ma' fel bo' corff ti'n gwbod o ti fod yn cysgu'n naturiol rŵan anyway so 'di o ddim actually mynd i helpu unryw beth. O'dd 'dy fi fel fel cyfarfod gyda tiwtor fi ar gyfer masters fi o'dd e cyn haf a o'dd e byti 10 o'r gloch y nos a o'dd 'da fi migraine a o'n i'n gwbod yn iawn bo' fi'n myn' i godi yn y bore a byddwn i ddim yn gallu myn' i cyfarfod fi. A o'n i fel fi ffili hala email i fe nawr yn gweud just to warn you I won't be in the meeting tomorrow. On' fel o'n i jyst yn nabod corff fi. So nes i ddino treial mynd a o'dd jyst ddim gobeth 'dy fi achos o'n i ffili edrych ar fel gole so byddwn i ddim 'di gallu myn' mewn i brifysgol fath o beth. Pa fath o effaith ydi o'n ca'l yn fatha ar dy fywyd bob dydd? Ti'n ffeindio bo' ti yn amlwg, ti'n methu prifysgol, methu cyfarfodydd, ti 'di canslo'r ffrindie stwff, sut ma' pobol yn cymyd o pan ti'n defnyddio hwnna fel rheswm bo' ti'n methu gneud rwbeth yn ddyddiol? Fi'n credu o ran fel bywyd fel ysgol a fel coleg, y peth gwaetha fi 'di ca'l yw so yn ystod lefel A o'dd 'dy fi arholiade lefel A, o'dd 'dy fi 2 arholiad ar y dy Llun a arholiad ar y dydd Mawrth. So fi'n credu hanes Cymra'g a Sysneg. A n'w o'dd fel final exams ysgol fi. So o'dd fel yr holl flwyddyn yn cwmpo ar y dy Llun a'r dy Mawrth hyn. Fel obviously y penwthnos cyn hwnna o'dd fel lot o bwyse i fi adolygu. A ar y dy Sul nes i ddino yn y bore a o'dd 'dy fi migraine enfawr a o'n i trw'r dydd ddim yn sic a o'n i ar y soffa, o'n i ddim yn gallu edrych ar ffeils fi. A fi'n cofio fel mam yn poeni trw'r nos byddwn i ddim yn gallu mynd mewn i neud yr exam. A nes i fynd mewn i neud yr exam a nes i iste n'w gyd ond fel fi'n cofio meddwl swn i 'di gadel gwaith fi i'r munud ola bysen i ddim 'di gallu neud yr adolygu. So un peth fi definitely fel ma' fe kind of 'di newid fi yw'r ffaith ma' migraine 'di neud fi'n berson rili drefnus. Nâi byth gallu dibynnu ar dyrnod i gallu neud rhwbeth penodol. O ran fel coleg a pethe fi 'di goffod dysgu fel fi'n goffod wastad fel meddwl mlan a ca'l pethe 'di neud pan fi'n gallu neud n'w. O ran ffrindie wedyn, fi'n credu peth gwaetha yw'r ffaith fel
fi'n teimlo'n wael weithie'n canslo munud ola a gweud fel, o, ma' 'dy fi pen tos. Ma'n swno bach yn silly i weud fel ma' fel gweud, o, ma' 'dy fi fel annwyd ysgaf. Gyda migraine ma' fe mwy o ran fel ti ddim yn gallu. On' ma' ffrindie fi'n grêt achos fel ma' pob un sy'n nabod fi'n gwbod fel os bo' fi'n gweud bo' 'dy fi migraine, ma' 'da fi migraine a ma' nw'n gwbod bo' nw'n horrible fath o beth. So fi 'di bod yn rili lwcus ma' pobol yn deall yn iawn. Fi'n credu fi'n poeni mwy o ran fel yn y byd gwaith yn amlwg. Ti ddim isie gad'el pobol lawr, a ti ddim isie bod fel migraines yn ymharu ar t'mo' ddim gallu myn' i gwaith amser ma' falle rhaid ti neud rwbeth yr wthnos 'ny. Fi'n credu ma' fe'n controlo bywyd fi 'fyd o ran fel fi'n goffo bod yn rili ofalus gyda bwyd, achos os bo' fi'n myn' heb fwyd am ryw fore neu ryw prynhawn, ma' fe'n trigro migraine 'dy fi. So fi bach o control freak pan ma' fe'n dod i meals fi. Os bo' fi'n misso brecwast, fi'n goffo ca'l brecwast fi fel yn hwyr, sim ots faint o'r gloch yw e. Fi ffili myn' heb gino, a fel weithe chi fel ti yn ryw fel event a falle ti ddim yn gallu ca'l cino, ond nai ffindo cino le bynnag ydw i, jyst i fel afoido ca'l migraine. So ie, fi'n credu ma' fe definitely yn neud ma' fe'n siapo dyddia ti heb bo' ti'n sylwi e. Achos ti 'di ca'l y profiade ers gymaint o flynyddoedd ŵan 'fyd. Ti'n nabod corff dy hun fel o' ti'n deud a ma' wnna'n bwynt rili pwysig i nabod corff dy hun achos ti'n gwbod be' 'di trigger signs ti be' 'di warning signs ti, pa fath o bethe ti'n gneud sy'n mynd i wella ond hefyd cychwyn migraine. Ma' o'n rili da o ran faint o flynyddoedd ma' migraines yn para achos ti yn dod i nabod dy hun yn rili da. Dwi me'wl ma' o'n rili anodd dwi 'di ca'l profiade rili negyddol efo pobol ddim o reidrwydd ffrindie agos 'dy fi ond just pobol yn gyffredinol. A ma' n'w literally 'di troi rownd at fi yn deud oh my god stop being so pathetic, it's a headache. Ma' pawb yn ca'l headaches. A jyst trio esbonio wedyn be' ydi migraine achos y diffyg ymwybyddieth ma' pobol efo a diffyg addysg o gwmpas n'w. Ie, definitely. 'Di pobol jyst ddim yn dallt pa mor wael ydi o o gymharu efo cur pen. So ni'n hapus yn ca'l cur pen any day of the week o gymharu efo migraine. Os o'n i gallu ca'l cur pen bob dydd, swn i'n hapus os o'n i byth yn ca'l migraine eto. On' 'di pobol jyst ddim yn dall'. Hyd yn oed pan o'n i'n siarad am neud yr episod yma, a ma' rhai pobol yn deud, o, pam ti'n episod ar migraines? Ma' wnna'n fatha really minor issue. A fel na, dio ddim, a dyma exactly pam dwi'n gwneud yr episod yma. Achos ma' yn cymyd dros bywyd ti, a ma' bwyd yn massive thing i fi hefyd. A nesh i'n rili sylwi arno tan prifysgol dwi'n meddwl, 'c'os cyn prifysgol o'n i'n rili good efo fatha pryd o'n i'n ca'l bwyd yn pan ti adre, ti'n ca'l bwyd i neud. Ie, ma' rhieni ti, ie, exactly. A pan ti'n ysgol ti efo fatha amser cinio penodol, amser egwyl. A wedyn pan nesh i gychwyn prifysgol ac yn enwedig pan o'n i nesh i gychwyn fynd allan ar placement, o'n i efo orie mor hir yn ysbyty a ddim rili cyfle penodol i ga'l cinio. So weithie o'dd o naill ai cinio neu brecwast. So weithie o'n i'n gadel y tŷ mor gynnar o'n i ddim isio brecwast. Ne' amser cinio wedyn o'n i jyst 'di bod ar y ward ag o'dd o 4:00 ac o'dd amser i fynd adre neu'n hwyrach na hynny rili on' o'dd yn amser i fynd adre ag o'n i jyst 'di methu cinio ag o'n i heb sylwi arno. On' wedyn ti gallu jyst teimlo fatha the hunger headache yn dod wedyn a ma' hwnna'n troi mewn i migraine mor hawdd. Fi'n credu ma' beth yw fel theori fi a fel obviously ma' hwn ddim yn medically based nawr fi jyst 'di sort of treial gweitho fe mas yn pen fy hunan on' fi'n meddwl am fel so fel blood sugar levels fi ma' rhaid bo' n'w fel yn itha level a fi ffili ca'l spikes o gwbwl yn blood sugar fi. So os bo' fi'n ca'l brecwast, ma' wnna'n iawn a ma' blood sugar fi'n dechre codi on' wedyn fi ffili myn' am fel 6 awr heb fwyd achos bydd dim pressure sugar fi'n dod reit lawr a wedyn fydde'n spaico mor gynta a fi'n ca'l fel pryd mawr o fwyd. So be' fi'n treial neud yw gweud bo' fi wedi gorfod myn' heb fwyd am ychydig o amser yn fwy na beth bydden i moyn fi'n ca'l falle fel rhwbeth bach gynta cyn bo' fi'n ca'l pryd fi. Fel bod mewn ffordd corff fi'n gallu fel uso a bod ddim fel spike. A jyst pethe fel os bo' fi'n myn' heb fwyd ma' blood sugars fi'n myn' yn rili isel a wedyn ma' fe'n trigro migraine mor gynta a fi'n fel ca'l bwyd. Fi ddim yn cwyno achos fi'n dwli bwyd fi so ma' unryw excuse i fita yn totally fine 'dy fi. Ma' fe yn annoying achos weithe ti'n teimlo fel bo' ti'n bod yn boen i pobol yn bod fel o allai fyn' i'r siop plîs i hol sandwich. A ma' n'w fel o gewn ni bwyd mewn awr nawr a fi fel ie na ma' raid fi ga'l rhwbeth nawr. Neu fyddai myn' yn sâl. A ma' mam fi'n gymint o fel pest o ran na'n siŵr bo' ti'n bita fel unryw day out mawr fi'n ca'l
cyn fel interview, cyn arholiad, mae rhaid ti fita. Dwi'n cael union rhyw fath, a dwi angen dod yn well arno. Dwi dal ddim 100% hynna. A dwi'n meddwl, fel dwi'n dweud, unrhyw berson sy'n gwrando sy efo unrhyw fath o fywyd prysur, which is pawb, pretty much, neu os mae'r swydd nhw yn really unpredictable, neu maen nhw'n gweithio shifts. A dwi hefyd yn really teimlo bach o dros pobl sy'n gweithio fatha shifts nos, chos mae hwnna wedyn yn mesio schedule bwyd ti fyny yn hollol. So unrhyw un sy'n dioddef efo migraines efo shifts nos, dwi yn teimlo drosto chi, cos ma' hwnna mor anodd. Dwi mond i neud cwpwl o shifts nos ar placement and nearly finished me off. Ma'r cysylltiad 'na efo bwyd, dwi'm yn meddwl bo' pobol rili yn sylwi. Ma'r un fath efo dŵr 'fyd. Fatha hydration fi. A ma' hwnna'n wir am cur pen anyway, ond os dwi'n mynd yn rhy hir heb yfed unryw beth, ma' really not good. A dwi hefyd angen lleihau faint o caffeine. Fi 'di dechre neud y peth yn gwaith nawr, le bob tro fi'n ca'l coffi, fi'n gorfod ca'l dŵr gyda fe. Chrees i fi mewn i fel y routine hyn le o'n i'n yfed coffi a o'n i'n gweld hwnna fel hydration fi. Le fel ma' raid ti ga'l dŵr. So fi'n treial ca'l llai o coffi a mwy o ddŵr, a ers neud 'ny, wel, touch wood, fi ddim 'di ca'l migraine ers dechre gweitho, sydd yn... O do, really? O wir, as in fi wedi dechre fel gallu delio 'dy n'w lot yn well, a fel fi'n credu ma' gwaith 'di rili siwto fi 'fyd o ran ma' 'dy fi gymaint o strwythur i bywyd fi nawr, fi'n codi ar un pryd bob dydd, fi'n ca'l brecwast, fi'n ca'l cino, a ma' nw'n briliant yn gwaith a neud yn siŵr bo' ni'n ca'l cino ni a bo' ni ddim fel yn gweitho trwyddo. A wedyn fi'n gadel gwaith, fi'n cerdded nôl o gwaith, so ma' hwnna'n neis fel awyr iach, a fi'n ca'l swper. So, a fi'n yfed dŵr, a fi'n credu ma' jyst yn rhoi fel routine eitha iach i ti, achos ni ma' fel sa corff fi jyst fel ar hyn o bryd yn hapus, achos ma' popeth fel in place 'dy fe. So na, fi'n rili... Achos o'n i'n poeni am dechre gweitho, achos o'n i'n poeni... T'mo' ma' gallu... Ddim yn 'i brifysgol, ti'n gallu dala lan ar gwaith yn amser dy hunan, ond o'n i ddim isie fel dechre gad'el pobol lawr yn y byd gwaith. Ond na, touch wood, fi 'di bod 'na ers 2 fis, a sai 'di ca'l un sy'n, amazing, record breaking. Dwi yn mynd i roi bach o wers gwyddonieth ar migraines, wan. Ma'r wybodaeth 'ma gyd 'di dod o naill ai y Migraine Trust neu'r NHS, a fel dwi'n deud bob pennod, os 'dych chi yn dioddef efo migraines, unryw symptome fel yma, plîs ewch at 'ych meddyg teulu neu edrych fyny ar adnodde dibynadwy fel y Migraine Trust a'r NHS, achos yn amlwg dwi mond yn dysgu fod yn feddyg, dwi heb gymhwyso eto, felly just disclaimer bach yna. So, yn ddiddorol, nesh i ddysgu bod cyfeiriade am migraines yn dyddio nôl i 400 cyn Crist, fun fact, pan sgrifennodd Hippocrates am migraine attacks am y tro cynta. Ond yn anffodus, dim ond yn ddiweddar 'dyn ni 'di dod i ddeall be' ydi migraines go iawn. So fysa wedi gallu digwydd bach yn gynt, ond dyna ni. So pobol arfer yn credu mai clefyd y gweithienne gwaed oedd migraines, achos 'di'r ymennydd 'i hun ddim actually gallu teimlo poen, achos does 'na'm pain receptors yn yr ymennydd 'i hun. So poen 'dych chi'n teimlo o gur pen neu migraines, ma' hwnna gyd yn dod o'r nerfe y gweithienne gwaed neu'r muscles sy yn y pen a yn y gwddw fel arfer, neu unryw le arall yn y corff 'dych chi'n teimlo poen o ganlyniad i ga'l migraine. Ond 'dyn ni bellach yn gwbod ma' clefyd yr ymennydd 'i hun ydi o. 'Dyn ni'm yn gwbod pam ma' pobol yn ca'l migraines dal, ond ma' 'na gred bod o rwbeth i neud efo'r ganyne achos y cyswllt 'na o fewn teuluoedd o sut ma' fel arfer yn rhedeg mewn teulu bod pobol yn ca'l migraines. Ond 'dyn ni dal yn trio dysgu pam yn union ma' pobol penodol yn dioddef efo n'w a pobol eryll ddim yn ca'l n'w o gwbwl. So ma' pobol yn gallu ca'l migraines unryw oed, on' ma' nw'n arml yn dechre yn ystod y glasoed ac ar 'u weithaf rhwng 35 a 45 mlwydd oed. So fysa fo'n gallu mynd yn waeth i ti a fi, Heledd. 'Dyn ni heb... O na, paid gweud 'na. Sori. So i ddechre, ma'n effeithio ond ma'n fwy cyffredin i effeithio bechgyn na merched, ond wedyn yn ddiddorol mewn cylchdroi i migraines effeithio 3 gwaith gymaint o fenywod na'r dynion, na menywod sydd yn delio efo fo lot mwy. Felly, ma' y
Yn ôl wefan yr NHS, mae migraines fel arfer yn teimlo fel cur pen gwael gyda throbbing pain ar un ochr. A mae'n bosib cael symptome eraill jyst cyn migraines, fel teimlo fynedig a ionion gyson, so fel ti Heledd teimlo'n blinder, cael cravings bwyd rili odd, neu teimlo'n sychedig, newidiadau mewn hwyliau a gwddw stiff. Ac o ran stats, mae tua 1 ym mhob 7 person yng Nghymru'n dioddef o migraines ac 1 ym mhob 10 yn y Deyrnas Unedig. Amcangyfrifir fod 190,000 o migraine attacks yn digwydd bob dydd yn y Deyrnas Unedig. Wow. Mo hefyd, fel o'n i'n deud gyna, am y warning signs. So, be ti'n galw hwnna di aura. So, pethe fel yna fyse'r fflachdiade o ole, 'dyn ni'n ca'l y sensitifrwydd at ole, gweld zigzags, gweld dots du fel o ti'n deud, colli teimlad, so numbness neu tinglo sy'n teimlo fel pins and needles drwy'r corff i gyd, a hefyd teimlo'n dizzy. So ma' pobol fel arfer yn torri migraines mewn i 3 categori. So ti naill ai ca'l migraine heb aura, so ti jyst yn ca'l y migraines dim warning signs. Ti'n gallu ca'l migraine efo aura, so ca'l y cur pen 'i hun efo warning sign cyn, neu ti'n gallu ca'l migraine aura heb yr headache, neu silent migraine. So ti'n ca'l yr holl warning shots, ond jo byth yn datblygu mewn i migraine 'i hun. So ma' migraine fel arfer yn gallu para rhwng 2 awr a 30, a ma' amlder migraines yn wahanol i bawb. So ma' rhai'n dioddef sawl gwaith bob wthnos, a rhai dim ond ychydig o weithie bob blwyddyn. Fel o fi a Heledd yn sôn gyne, ddim jyst cur pen ydi migraine, a ma' 'na 5 stage i'r holl broses sy'n rili diddorol, a ma' hwn yn ffordd rili da os ma' 'na rywun sydd ddim yn deall yn iawn be' 'di migraine, ma' esbonio yr stages yma yn rili profi sut ma' gymaint mwy na jyst cur pren. So chi efo'r premonitory stage lle chi'n ca'l y blinder, y cravings, y mood changes 'na ne' chi gallu ca'l. Wedyn yr aura, so ma' tua trean o bobol sy'n dioddef o migraines yn ca'l aura. So ma' auras yn digwydd o ganlyniad i don sy'n symud yn araf dros rhan o'r ymennydd, dros arwyneb yr ymennydd, a wedyn ma' hwnna'n effeithio ar weithred y rhan yna o'r ymennydd at that particular time, on' ma' hwnna ond yn digwydd dros dro. Dyna pan ma'r auras fel arfer mond yn para rhwng 5 munud i awr, a ma' nw'n digwydd cyn y cur pen. Trydydd stage ydi'r cur pen 'i hun, a hefyd be' nethon ni'n sôn amdano yw teimlo'n sic hefyd, dyna un peth dwi'n delio efo. So nausea, vomiting ti'n ca'l, a ma' hwnna fel arfer yn digwydd yn y stage lle ti'n actually ca'l yr cur pen. Wedyn ti'n ca'l y resolution, so mo naill ai gallu pylu yn araf neu mo'n stopio yn rili sydyn. Fel arfer ma' cwsg yn helpu yn ystod y cam yma. Y cam ola ydi'r recovery neu y migraine hangover fel o ti'n sôn amdano. So ma'r teimlade yn ystod y cam yma yn ca'l 'u disgrifio fel hangover. A ma'n gallu cymyd ychydig ddyddiau'r teimlad yma fynd. Weithie, be' o'n i'n ffeindo'n rili ddiddorol, ma'r symptome yma'n gallu bod yn ddrych i'r symptome ma' rhywun yn ca'l yn y cam cynta. So os o'dd rywun yn colli awydd bwyd yn y cam cynta, ma' n'w fel arfer yn teimlo'n rili llwglyd yn y cam ola. Ond ie, plîs gwiriwch wefan yr NHS am pryd i ffonio 999 a pryd i ga'l apwyntiad brys gyda'r GP. Er enghraifft, ma'n bwysig ffonio 999 os 'dych chi'n ca'l cur pen gwael efo symptome eryll o meningitis er enghraifft. So tymheredd uchel neu poen yn 'ych gwddw neu gwddw stiff poenus. A ma' 'na gymaint o bethe eryll hefyd 'dych chi'n rili angen gwylio allan amdanyn n'w, on' plîs gwiriwch wefan yr NHS am hynny. So ma' 'na sawl achos am migraines, so ma' 'na eitha lot o rhein sy'n ffitio i sefyllfa fi rili. So cychwyn mislif, ma' hwnna yn un o triggers fi. Gorbryder ac iselder, stress a blinder, dim bwyta'n rheolaidd fel o'n i'n deud gynne, dehydration, gormod o caffîn a dim digon o exercise. Ac o ran triniaethe, so painkillers fel ibuprofen, paracetamol, neu migraine fel o'n i'n sôn amdanyn n'w. Ma' 'na meddyginiaethe mwy arbenigol yr enw triptan, so falle bo' chi 'di clywed am sumatriptan, ma' wnna'n un rili cyffredin, pobol yn ca'l 'u dynodi os ma' nw'n mynd at y meddyg teulu. Rhai meddyginiaethe hefyd 'dych chi gallu ca'l sydd weirdly yn gallu trin y migraine ydi antiemetics, so meddyginiaethe sy'n stopio chi deimlo'n sic. Ma' hwnna weithie gallu helpu'r sickness a'r migraine law yn llaw. Rhai newidiade i'ch bywyd fel bwyta ac yfed yn rheolaidd ac yfed llai o caffîn, ma' hwnna'n driniaeth yn ei hun. A hefyd stwff
fel relaxation techniques. So mae lot o bobl yn dweud bod yoga yn helpu nhw nofio yn y môr neu nofio mewn dŵr oer i fod yn really help. A hefyd mae lot o bobl yn cael acupuncture. A mae hyd yn oed rhai pobl yn dweud bod Botox di really helpu nhw. Neu cael piercing mewn ardal penodol. Yeah. Yeah. So stwff fel yna, who knows os maen nhw actually yn gweithio, neu os mae placebo effect ydi o gyd, ond os mae'n gweithio i chi, mae'n gweithio. A be mae lot o bobl hefyd yn gwneud ydi cadw migraine diaries. So maen nhw gallu logio pryd maen nhw'n cael migraine, be o'n nhw'n wneud cyn hynny, sut o'n nhw'n teimlo, be o'n nhw wedi bwyta. So ti gallu, fel o'n i'n deud gynnau, dod i nabod y gorff dy hun, gwybod beth sy'n trigro ti, gwybod be sy'n gallu stopio ti rhag wedyn datblygu migraine. A mae pobl yn ffeindio cadw'r migraine diaries 'ma yn rili ddefnyddiol. Fi 'di ffindo 'fyd i ga'l fel real balance rhwng os bo' chi'n brysur yn neud gwaith, bo' chi'n ca'l loads o breaks, a i ga'l balance rhwng neud gwaith a wedyn ca'l awyr iach, cwrdd â ffrindie. Fi'n credu ma' jyst ca'l balance bywyd, obviously ma'n bwysig i bopeth, on' ma' fe definitely 'dy fi 'di stopo migraines. A fel sim os faint o waith 'sych chi'n neud, ma'n well bo' chi'n neud fel hanner awr o waith, ca'l brêc a dod nôl i fe, na jyst gweitho trwyddo os bo' chi'n gallu. Ie, yn sicir. Felly dyna ydi'r gwers gwyddonieth. Wel nes ti sôn fyna am beth o'dd e, yr triptan? Ie. Na beth o'dd cousin fi 'di mynd at y doctor achos bod 'i'n priodi a 'na exactly be gath hi a mae 'di ca'l migraines ers 'ny a ma' hi'n gweud bo' hwnna yn fel mae'n ca'l gwared e. So 'na beth sy ar to-do list fi neud yw fyn' i'r doctor wthnos nesa. Fi'n gweld 'fyd efalle bo' hwn yn rhwbeth sy jyst yn unigryw i fi on' Nurofen Express, sai'n gwbo be' sy yn y bit express on' fel ma' yr express nes i ga'l n'w y tro gynta by accident. Fi'n cofio o'n i yn y Royal Welsh ges i migraine o'n i'n meddwl o 'na diwedd y di'rnod i fi. Nes i gymryd Nurofen Express a genuinely o fewn awr o'n i nôl i fod fy hunan. So fi'n gweud i pawb Nurofen Express. Nurofen Express is the way to go. Mae'n cymryd all credit. So yn dilyn o'r wers gwyddonieth 'na, o'n i jyst yn mynd i ofyn, wyt ti wedi trio unryw beth mwy unconventional ar wahân i fatha nabod y gorff a gwbod pryd i stopio n'w? Wyt ti 'di trio unryw beth fel acupuncture ne' nofio yn y môr ne' unryw beth fel yna ti 'di gweld sy'n helpu n'w? Un peth fi 'di neud yw fel roi tawel rili gwlyb a oer rownd pen fi. A fel jyst treial cwlo pen fi lawr gymaint 'yf fi'n gallu a fi 'di ca'l showers oer a ma' hwnna'n helpu. Ma' nofio yn y môr probably I'd imagine yn ca'l yr exact un effaith. Dyw e ddim necessarily'n stopo'r migraine on' ma' fe'n tynnu lot o'r pon a fel fi'n gwbod 'dy fi pan fi'n ca'l migraine ma' fel se corff fi fel yn panico bach a ma' fel se fi'n mynd yn rili dwym a fi jyst yn teimlo fel yn dim yn feverish ond ti jyst yn teimlo fel bod e'n dechre ma' fe jyst yn mynd trwyddo corff fi gyd. So fi'n credu ma' shower fel se fe fel yn cwlo lawr a ma' fel llai o fel tensiwn yn pen fi a jyst treial oeri pen fi. Os o'n i'n byw wrth y môr, swn i nofio bob bore achos gymaint o bobol sy 'di deud bo' nw'n gneud fel yr morning swims yn y môr a stwff fel 'na rili 'di helpu n'w. Meddwl am y peth, so fi'n byw ar bwys y môr a pan o'n i adre haf dwetha o'n i'n nofio yn y môr bob dydd a sai'n credu ges i migraine trw'r haf. Na. So meddwl am y peth, sai'n gwbo pam ond definitely fi'n credu falle 'dy fi ma' lot o fe fel fi'n gwbo bod fel stress yn gallu achosi migraine a fi'n credu ma' rhwbeth am y môr sydd mor refreshing a falle bod e'r bod jyst yn ca'l corff ti mewn i fel lle rili neis a fel calm. Dyna un o'r things nes di a fi bondio drosto Oedd fatha pa mor like gymaint o'n i'n caru'r môr a fatha wild swimming a stwff fel yna. A mo jyst yn neud ti deimlo'n well yn gyffredinol ddim jyst yn gysylltiedig efo migraines ond ma' 'na definitely rwbeth am fatha'r cold water therapy 'na. Dwi'n meddwl ma' 'na rwbeth tu ôl i hwnna yn sicir achos mo definitely neu' fi deimlo well. O' ti'n deud bo' ti'n mynd i fynd at y Gee Pee i sôn am triptans. Ti rioed 'di bod i weld y meddyg teulu am dy migraines di o blaen? So pan o'n i fel o'dd e pan dechreues i ga'l n'w so beth i blwyddyn 10 a i fod yn deg o'dd y Gee Pee jyst i gweud fel it's a part of puberty and fel growing up a o'dd e fel they will just you'll grow out of them probably. So nes i ddim yn ôl rili am y peth. A os fi'n onest, o'n i jyst yn meddwl bod nw'n un o'r pethe 'na which ti'n goffod delio gyda. Ma' fe probably achos ti ddim yn clywed gymaint â ni amdanyn n'w. A ma' pawb fi'n siarad â jyst yn siarad fel yeah, there we go, it is what it is. So nes i fi siarad â cefnither fi
oedd e byti beth efnos nôl, a nath hi weid am y tablets hyn, a oedd y ddwy o'n i just fel, shwt ma nawr ni'n dod i glywed bod actually rhywbeth sydd yn gallu helpu rai pobl. So fi yn mynd i fynd nawr, ond na, fi ddim, mae bai arno fi rili am ddim mynd, ond sai wedi bod. Although, mae dy fi un stori eitha ffynnu am migraine, so o'n i ar antibiotics beth i 6 mis nôl, ond tonsillitis, hollol fel irrelevant i migraines. A o'n i wedi dechrau experience o fel y pôn ma'n pen fi, o'n i'n mynd yn sick, fel o'n i actually yn mynd yn sick. A o'n i'n meddwl bod fi'n cael severe reaction i'r antibiotics. So nes i ffono, beth yw fel y non-emergency number. Oh, well, 111. 111, a nes i weid fel bod fi'n experience o allergy i antibiotics, achos o'n i'n cael y symptome yma i gyd. A o'n i ddim yn gallu deall e. A o'n nhw obviously eitha concerned, o'n nhw fel, okay, well, you'll have to go off the antibiotics if it gets worse, go to A&E. Dechrau panico. Anyway, a wedyn nes i just fel clico hanner awr ar ôl ni, nath e just mynd. A nes i realise oh my god, fi newydd gael migraine, achos gysges i bant a athe. So gafes i ffôn o 111 nôl a bod fel, can I just like update my record? It wasn't a reaction. I just had a migraine. A hyd nod y nyrs ar y ffôn yn fel, oedd hi'n hwrthyn. Achos oedd hi fel, don't worry. Achos oedd hi'n to mor wael am gystaffu amser nhw. O, mor typical, bod ti'n i ffonio nhw nôl. Ie, ond fi mor gyfarwydd a gael nhw. Fi jyst ddim yn deall fel, in the moment, o'n i jyst i'n meddwl, fi'n cael reaction. Ond ie, hilarious. So even nawr, fel fi wedi cael nhw ers blynydde, a fi dal weithio ddim yn 100% os mae na beth fi'n cael. Ond ie, achos weithio ti'n cael un falle sy'n lot yn wath na'r arfer, a mae fe jyst yn bwrw ti'n really fel unexpectedly. Dyna lle fatha mae'r ymwybyddiaeth yn angen gwella. Fel ti dweud, mae bron pryd neb yn siarad amdano nhw, really. Yn enwedig pan, fel o'n i sôn am y stats gynne, ma' nhw yn rhywbeth sydd yn effeithio gymaint o bobl a ma' nhw yn rili cyffredin. So dwi me'wl jyst siarad amdano fwy. Ie. Ma'n mynd i neud pobol yn fwy ymwybodol o be' ydi'r symptome a pa mor wahanol ma' nhw gallu bod i bawb. Ie, definitely. A fi'n credu 'fyd fel jyst ddim i teimlo'n guilty am ga'l un. Achos fi'n credu'r problem 'da migraines yw ma' nw'n dod mlan mor sydyn. So falle gyda fel gwddwg tost, wnei di ddino yn y bore a ma'r gwddwg tost 'na. Ond 'da migraine alle ti fod yn ganol neud rhwbeth a ma' fe'n dechre a ti ddim yn ca'l fel weithie ti ddim yn ca'l dim warning, weithie ti'n ca'l lot o warning. A ti jyst yn goffo fel stopo be' ti'n neud there and then. Ie. So fi'n credu mewn ffor ma' pobol yn teimlo fel guilt am ga'l migraines. O, dwi'n awful am hwnna. Dwi 'di Ie. gwella rŵan yn enwedig ca'l mwy o wybodaeth amdano a gwbo actually mo yn rwbeth serious. 'C'os dyna be' o'n i'n poeni a fel o ti'n deud dwi'n cofio dod adre o ysgol weithia a gweld mam yn gwely a gweld dad yn deu o ma' pen i'n brifo. O'n i fatha o what the heck? Ond Ie. rŵan dwi'n teimlo mor awful am deimlo fel yna achos I know how she feels a 'di o ddim yn neis. Ond ie, dwi'n meddwl yn enwedig y cysylltiad yna rhwng gorfod gad'el pobol lawr, dwi'n meddwl 'di'r gweitha i fi. A dwi'n poeni bo' nw ddim yn mynd i ddeall a poeni bo' nw'n mynd i meddwl bo' fi'n bod yn stupid. Unryw un sy'n grando fatha o yn real problem a chi'm Ie. angen teimlo'n euog amdano o gwbwl. A hefyd fi'n credu fel ma' fe'n fel enwedig yn ôl y byd gwaith, fel fi 'di siarad â pobol yn gwaith amdanyn nhw, a ma' lot o bobol fi'n gweithio gyda hefyd yn ga'l migraines, a fel fi jyst 'di sylweddoli fel bydde unryw un yn deall se ni'n ca'l migraine, fel bydde neb yn beirniadu fi amdano fe. Na. Ch'mod os yn rhan o fywyd fel bod unryw beth arall rili. Jyst Ydi. llai o bobol falle'n ca'l wel o'n i ddim yn sylwi bo' gymaint o bobol yn ca'l n'w, ma' rai' fi weud. Ond t'mo' i gymaru gyda rhwbeth fel bola tost, which ti'n clywed amdano ers bo' ti'n tiny. So os ti'n ca'l bola tost, ma' fel pawb yn accepto bod 'da ti bola tost. A fel fi'n credu 'fyd 'da migraines ma' fe'n rhwydd i fel ti yn gallu kind of fel gorchuddio'r ffaith bo' ti'n ca'l un weithe. Wyt. So ma'n edrych fel bo' ti ddim yn sâl ond ti rili yn teimlo'n sâl. A dyna'r thing ynde fatha efo pethe ti methu gweld neu ma' pobol eryll methu gweld bod o'n digwydd i ti fatha os ti'n teimlo'n sick neu ti'n bod yn sick ma' wnna'n obvious tydi? On' wedyn efo rwbeth fel migraine lle ti'm yn gweld bod y person ddim yn iawn Ie. ma' o'n lot anoddach i derbyn wedyn. Ond be' dwi 'di ffeindio'n ddiddorol pan o'n i'n darllen am hwn ma' 'na erthygl rili diddorol gan Meleri Williams yn y BBC on' basically be' o'dd hi'n sôn amdano o'dd am migraine support group sy 'di ca'l 'i gychwyn yng Nghaerdydd.
So mae cyn feddyg teulu Dr Anna McLean wedi sefydlu grŵp cymorth wirfoddol yng Nghaerdydd i bobl sy'n dioddef o migraines. Mae hi wedi cael diagnosis o chronic migraines. So mae chronic migraines yn set arall eto. So ti mond yn gallu cael diagnosis o chronic migraines os ti'n cael cur pen 15 diwrnod neu fwy mewn mis a 8 ohonyn nhw yn migraines. So just 15 headache cyffredin, ond mae 8 ohonyn nhw gofod bod yn migraines i gael chronic migraine diagnosis. So nath i sefydlu'r grŵp i sicirhau fod pobl sy'n dioddef o'r poen, bod nhw ddim yn teimlo fel bod nhw ar ben eu hunen, cos dyna beth i'n siarad am lot, bod pobl yn teimlo rili ynysig o achos nhw, achos bod pobl ddim yn deall, dyn nhw'n gwybod sut i siarad amdano fo, dyn nhw'n gwybod sut i brofi bod o'n gymaint mwy na cur pen. A wedyn, un dyfyniad nath hi ddeud na sefyll allan i fi yn yr erthygl oedd migraines need to be made visible. Whilst it doesn't kill you, it absolutely kills your life. A twn i yn cytuno efo hwnna'n gyfan gwbl, mae'n rili yn gallu effeithio bywyd ti, bywyd cymdeithasol ti, bywyd gwaith ti, bywyd astudio ti, achos ti just ddim efo rheolaeth drosto fo, I think ydy'r peth gweitha. Mae fe jyst yn mynd ar diwrnod a ti'n teimlo'n really guilty trwy'r dydd bod ti ddim yn neud yn byd. A fi'n credu 'na beth o'n i'n stryglan am sbel o'dd y ffaith fi'n berson sy'n lico bod yn brysur a fi'n lico neud rhwbeth o hyd. A o'dd ca'l diwrnod cyfan yn gwely fi yn cysgu yn teimlo fel o'n i fel 'di siomi fi hunan fel come on cer i neud rhwbeth. Byswn i ddim yn neud fel gwaith fi am diwrnod a edrych nôl fel obviously ma' jyst fel bod yn sâl 'da unryw beth arall. Fel os ti 'da'r ffliw ti'n myn' i bo' yn gwely. Ma' migraine yr un peth. So jyst i fel os bod corff chi'n teimlo fel bo' chi angen bod yn gwely a cysgu a bant wedyn ma' raid ti jyst neud e heb y guilt. Dwi yn union fatha ti fatha y toxic productivity 'na jyst lle ti jyst yn teimlo bo' ti gorfod neud rwbeth o hyd a dwi'n awful am feddwl dwi gallu gweithio trwy migraine. It's not gonna happen. Ti gorfod gadel dy gorff ymlacio a cysgu a unryw beth ti angen neud tan mo jyst yn pasio drosodd. Ond be' o'n i'm yn rili sylweddoli, ma'r WHO, so World Health Organisation, 'di disgrifio chronic migraines fel un o'r cyflyre mwya niweidiol, a ma' nw'n cymaru o efo dementia a active psychosis. So ma' hwnna'n dangos pa mor wael ma' gallu bod i lot o bobol. Dwi meddwl yn anffodus ma' fi a ti probably ar y scale o eitha moderate o sut 'dyn ni'n diodde. Ma' pobol yn gallu diodde lot gwaith yn enwedig os ma' nw'n diodde'r chronic migraines 'ma lle ma' nw'n ca'l n'w o hyd. A wedyn yn yr un erthygl ma' Dr Llinell Roberts sydd yn feddyg teulu hun hefyd yn sôn fod angen codi ymwybyddieth amdanyn n'w. Fel o'n i'n deud ar y cychwyn gan ddeud bo' migraines mor gyffredin ond hefyd ma'r cymhlethdod o'i cwmpas n'w o fewn yr amrywieth o symptome ma' pobol gallu profi a dyna beth sydd ddim rili yn ca'l 'i ffocysu arno'n ddigon ar y funud. Gyda fi fel fi 'di bod yn neud gymaint o fel trial and error o fel pethe sydd yn myn' i helpu fi 'di fformo ryw theories yn pen fi o pethe sy'n achosi a pethe sy ddim yn achosi e. A fel fi'n teimlo fel i gymaru gyda pethe arall ti jyst ddim yn gallu darllen lan gymaint mor hawdd am be' ti'n gallu neud. A fi'n credu ers dod i brifysgol fi actually wedi dechre fel copo 'da nw'n well. A ma' lot o fe achos fi 'di cwrdd â lot o bobol sydd hefyd yn ca'l n'w a ma' n'w falle 'di roi fel tips ma' n'w 'di ffindo. A dim on' wrth siarad â pobol arall fi actually dechre meddwl oce, nâi gryndo i hwnna. Achos yn ysgol fel fi'n dod o ardal le falle ma' fe'n fwy gwledig so do's dim gymaint o bobol i ga'l 'na a fel sai'n credu nes i byth siarad â unryw un trw ysgol abyti y broses o ca'l migraine. Na. On' yn brifysgol fi 'di siarad â loads amdano fe. Cyn i ni orffen yr episod yma, o's gen ti un darn o gyngor ne' unryw beth ti isio deud i unryw un sy'n grando sy fatha yn yr un sefyllfa ni ag yn delio efo n'w a ddim yn gwbod cweit sut i deimlo amdano, be' fys ti'n deud wrthyn n'w? Byddwn i'n gweud definitely fel jyst gwrando ar y corff wastad. 'Dy fi weithe fi'n teimlo fel bo' fi jyst moyn lot o fwyd ar rhyw ddiwrnod a ma' raid fi bita'r bwyd 'na achos ma' jyst corff ti ar ddiwedd y dydd sydd yn fel penderfynu os ti'n myn' i ga'l migraine neu beido. Ma' raid ti yfed dŵr a bod bach fel o control freak gyda bywyd ti. Jyst ca'l fel balans bywyd rhwng fel myn' am fresh air, amser bant o'r sgrin, bita consistently, ca'l sleeping pattern digon consistent. A fi'n credu 'fyd jyst i ddim gweld e fel massive fel restriction achos bo' n'w falle yn gallu ymharu ar di'rnod cyfan, t'mo' edrych ar y peth from fel an outsider looking in fath o beth fel ma' pobol sy'n ca'l migraines dal yn gallu
neud pethau really good yn bywyd nhw. Fel, mae un diwrnod mas o fel 2 weeks yn ddim byd ar ddiwedd y dydd. Fel fi 'di fynd trwyddo ysgol, fel fi 'di neud y cwrs o'n i moyn neud, fi nawr yn gweithio yn y swydd fi wastad 'di moyn ca'l. A fi 'di dechre delio 'dy nhw. Fi'n credu ti mewn ffordd yn dod yn gyfarwydd 'dy nhw. A Wyt. unwaith ti'n gyfarwydd 'dy nhw, ma' fe'n dod yn rhan o bywyd ti yn yr un ffordd mae unryw beth arall yn, a ti'n dysgu delio 'dy nhw. A fel i siarad am y peth, i treial pethe mas, os nag 'yn nw'n gweitho, treial rwbeth wanol. Achos fi'n siŵr bod rhwbeth mas 'na sydd yn myn' i helpu pob un. Jyst mater o ffindo fe yw e. Just gwrando ar y corff rili ynde? Diolch galon Heledd am ddod efo ni heddiw. Ma' 'di bod yn rili diddorol. Ma'n rili neis siarad efo rywun sy hefyd yn mynd drwy'r un peth, a bo' ni'n deall ein gilydd. Diolch i chi gyd am wrando ar y bennod yma. Bydd ni nôl efo un pennod extra cyn diwedd y gyfres cynta. Unryw adborth 'dych chi efo, unryw gwestiyne, plîs anfonwch nw draw. Ond am rŵan, diolch o galon gen i. Diolch Heledd. Diolch yn fowr. A newn ni weld chi tro nesa. Tara! Tara. Yr unig reol yw, paid ymddiheuro.